Салам, мени аявлу яшларым! Бугюн биз сизин булан оьтгеребиз ана тилден дарс. Бугюнгю дарсыбызда, яшлар, биз сизин булан алдынгъы дарсларда гечилген гьарпны такрарлайбыз. Бугюнгю гьарпыбыз, яшлар, такрарланагъан оь гьарпыбыз. Оь гьарп, яшлар, мен сизге айтгъан эдим, сёзню янгыз башына геле, ортасына, ахырына сёзню гелип болмай. Бу гьарпыбыз бизин созукъ гьарп. Гьали энни, яшлар, шу сёзлени оь гьарпгъа башланагъан мен охуйман, сиз мени артымдан охуп, такрарламагъа къаст этигиз. Оьзен, оьгюз, оьзек, оьпке, оьктем, оьсюмлюк. Гьали энни, яшлар, шу гьарпны такрарламакъ учун сизге онгарылгъан текст бар. Шо текстни де, яшлар, биз сизин булан бирче охуйбуз. Мен охуйман, сиз мени артымдан охумагъа къаст этигиз. Оьзен. Оьзен, яшлар, биз айтдыкъ, река деген зат. Мен юртумну бек ушатаман. Улланамны уью оьзенни къырыйында ерлешген. О оьзенни аты Къушбар. Оьзен бойда тюрлю оьсюмлюклер, тал, къоз тереклер оьсе. Биз оьзенде киринебиз, юзюп ойнайбыз, балыкъ тутабыз. Оьзенде уллу леззет аласан. Шу текстде, яшлар, бары да сёзлени сиз биле деп эсиме геле. Тек шу тал деген сёзню билемикен деп бираз шеклик этемен. Тал деген зат, яшлар, о терек, ива деген терек. Бизин Дагъыстанда, яшлар, дагъы да оьзенлер бар. Шолар булан да мен сизин таныш этмеге сюемен. Акъташ деген оьзенибиз бар. Терик деген оьзенибиз бар. Самур деген оьзенибиз бар. Бизин Дагъыстаныбыз, яшлар, бек бай ер. Гьали энни, яшлар, дарсны битгинчеге мен сизин булан бир айтыв булан дагъы да биринден таныш этмеге сюемен. Уллу айтгъанны этген оьрлюклеге етген. Кто слушается родителей, взрослых, тот добьётся высот, успехов, дей бизге, яшлар. Сиз оьзюгюзню уллуларыгъызны, ата-аналарыгъызны, уллу атагъызны, уллу анагъызны, муаллимлеригизни айтгъанын этсегиз, яшлар, оьзюгюзню оьмюрюгюзде бир де гьёкюнмежексиз. Сизге биз яхшылыкъ ёрап, сиз яхшы болсун деп, сизин уьйретебиз, яшлар. Сав болугъуз, бар болугъуз, бай болугъуз, мени гьюрметли яшларым.